Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera Hustle Yanga. Timakamba kuti Hustle Yanga timapita pena paliponse kucheza ndi wina aliyense amene akupanga zinthu zosiyanasiyana zimene mathero ake zimakhala zikubweretsa mchere ndithu pa tebulo, kumati iyayi atsogoleri aja mmene akuonekera mu aja amenewa aja chifukwa chani amenya hustle ina yake. Ifeyo timangana hustle imeneyo. Ine ndisunganani Siliya nde lero ndi munthu amene ali ndi hustle yodabwitsa kwambiri. Ena anu amene makonda kuzitsata kwambiri amayankhulira kukhwapa ameneyo, kukhwapa kwake amayika konkondo wake. Tifunsa kuti kodi zimakhala motani, ali ndi maluso angapo amene mathero ake ndi mmene amapezera makobidi ake. Takhala ndi pomweyo fa ndi kucheza kosangalatsa kwambiri. 1 2 3 4 5 6 7 ndalama. Bwana, ndikulandeni mu Hustle Yanga. Dzina ndi ndani komanso mmachokera kuti? Ine zina anga ndine Joseph James. Ine kumuzi kwathu kumene nachokera ndi kubalaka, muzi mwa Mawecha kwa Kachenga. Kumeneko ndi kumene munabadwira nkumakulira? Nabadwira ku Chikwawa, ndakulira ku Balakako. Oh, kubadwa ku Chikwawa, kenako ndikukulira ku Balaka. Oh, kulilongwe kuno munabwera liti? Kulilongwe kunoku ndimati kubwera kupitanso madera ena, ndimakhala ndikungoyendayenda. Oh, mmakhala mukuyendayenda. Tukamba za luso limene muli nalo limene mathero ake limakubweretserani mchere, chakudya. Luso lanu ndi luso lotani? Ine luso langa limene ndili nalo pali maluso atatu. Okay. Mimba ikufinyika imeneyi kumakhala ngati mulibemo matumbo. Apa pa chest kulowesa ngati makhala ngati mafupa palibe. Kunkhwapa kumene tilankhwana choncho apamu kuli kumalankhwana ndi kukhwapako. Maluso anuwa ine sinamve kokwita kulikonse. Tibwera bwinobwino ndikufuna kuti mutionetsere kuti kodi maluso amene wawa amachitika motani, koma ndofuna ndiyambe mwina chimodzimodzi mwa maluso anu. Kukamba za luso limene muli nalo lophwetsa pamimba. Mwati pamimba nkutani? Kuphwera mmene mukufinyika makhala ngati mulibemo matumbo. Kukhala ngati mulibe matumbo. Zimenezi munaziyamba liti? Zimenezi ndinaziyamba zakumimbazo ndiye zaka zimene ndinali nazo sindimaziwa bwinobwino. Ndinaziyamba ndi wang'ono kwambiri. Kungoziyamba basi mwa masewera ano pomasewera ndi azinzanga. Ndipeza zoti ndikumachita zimenezi. Anzanga kumayesera koma ine nkumaona kuti anzanga kumayesera nkumakanika. Okay. Kenako? Kenaka basi ndi pamene ndinkamba yolowesa chest yo. Izozo ndiye nayi ndikuzipanga pandekhandekha. Ngati maseweraso. Ngati masewera. Ndufuna ndimvetsetse bwinobwino. Za chest izo zinabwera mutadziwa kale za kuti pamimba mukhoza kuphwetsa mimba. Kenakono nkukhala ngati palibe pena paliponse. Mwina tisanayambe kupitirira ku zinthu zinazo, ndifuna mutangotionetsa pang'ono kuti kodi mimbayo imaphwa motani komanso chest yo imalowa mkati motani, kuti anthu tikamacheza nawo pano azidziwe kuti zimene tikambazi ndi zooneka chonchi. Tufuna mutionetse. Chabwino. Tufuna tione kuti kodi tisadapitirire mimbayo imaphwa motani, komanso kodi chest yo imapindika motani, kenako tione kuti kodi dongosolo lakelo likhale likupitirira motani. Khalani pomwepo. Zimenezi ndi kuphwetsa mimbako. Ena akudabo kuti zikuchitikadi koma zimezi tapaganso ndi tione kuti okay. Nene. Kumene kunde kuphwetsa mimbako. Zimene zimati munamba muli wachichepere. Simamva kupwetekayi? Izizi nkhani inaso ndiyo kuti kwina ndimapanga ndi njala. Okay. Komanso kwina ndikamapanga ndimakhala kuti sindikupuma. Mumabanika. Ngati kusunga mpweya kuti musapume. Mumatha kusunga mpweya kwa nthawi yatali bwa? Ndizokuti sitingaziwe bwinobwino nthawiyo. Koma chiyambireni kupanga zophwetsa mimbazi. Munadzidziwa kuti koma khala ngati apapa ndasunga mwina 5 minutes, ndasunga mwina 2 minutes, kapena simmadziwa bwinobwino. Izi za nthawi simadziwa bwinobwino. Kuyambira muli mwana mumapanga choncho, kapena panopa mukulamu zikuchitikanso kuti mumachulukitsanso ukadaulo. Nzokuti pamenenso ndikukula ukadaulo khala ngati ukupangabe. Ukuchulukabe. Munakamba za pamtima. Mati pamtima pano pamatani? Pamalowa pamene pamakhala ngati palibepo mafupa. Oh. Tiye ndikhulupirire kuti tione kuti kodi pamtima pamene papa pamapanga motani. Luso losiyanasiyana limene tikuona pano, limene mathero ake amakhala akupeza kenakake ndithu akaonetsa zimenezo. Taonako maluso awiri amene ali nawo, amene amatha kuphwetsa pamimba kukhala ngati kuti mulibe matumbo, komanso pamtima pakuoneka ngati kuti zovuta kufotokoza, koma ndi mmene zikuonekera pano. Munakamba kuti zimene zimmapanga musanadye, munayisako kupanga mutadya? Nditadya ndimapanga, koma ndimakhano chifukwa ikakhala kuti ndili ndi njala, pena mapangidwe ake amasiyana, ndimatha kupanga be kwa nthawi yayitaliko, komanso awa pamwe ngati tangodya pang'ono. Koma zikakhala kuti mwina nthawi imeneyoyo mwina ndadyano kwambiri, mapangidwe ake amakhala nthawi yochepa, komanso ndimapanga movutikira. Okay. Kuyambira muli mwana nkumakula muli ndi luso limeneli. Umwana wanu tinene kuti chilipo china chake chimene chidachitika chimene chinakupangitsani kuti muyambe kuzindikira kuti muli ndi luso ngati limenelo? Zikakhala zinazi nayi ndikungopangano nthawi imenenso ndisakuzindikira kena kalikonse. Koma zikakhala zimene ndinafotokoza ja zolankhula ndi kukhwapazo, pena ndikuona kuti ndikuganizirapo njira zingapo. Pali nthawi imeneyoyo malinga ndi nkhanza zimene ndimachitidwa ndi makolo, amayi otipeza, abambo otibereka, ndikupezeka zokuti nthawi imeneyoyo ndi zimene amayankhula amayi otipezawo ndi zimene amayankhula abambo anga zinafikano pomalinga yano njira zina zake zoyipa, zimene zina mwa izo zikanatha kuononga moyo wanga, komanso kwinako ndinalingalira zofunano kuti ndiyo zononge ndekha. Komanso malingananso ndi kuti bambo anga onso malingalira naye osofuna kuononga moyo wangawo. Koma ndikupeza zoti njira zoyipa zimene ndikaganizazo, ndikuganiza njira zimenezo pamene ndimadabwa payambika lusoli. Sindumvetsetsa pamenepopo. Zikukhudzana bwanji kusakhala bwino kapena mavuto ena ake ndi luso loyankhulira kukhwapa? Kwa ineyo ndizokuti malinga ndi nkhanza zimene ndimachitidwa ndi makolo, abambo anga achokapo, amayi otipeza ophika chokudya osandipasa, ndikakadya makomo mwa anthu abambo anga aja kundimenya ine kulingala kuti ndipanga bwanji, njala ikupweteka. Ndiye nalingayano maganizo oti ndikabe, poona kuti apo agulisa mandasi, nalingala kuti kodi nditati ndikatenge mandasi onsewo ndikabisire pena pake ndikadye zingakhale bwanji. Koma zinapeza zoti mphamvu ya Mulungu mumtimamu munabwera maganizo kuti kodi nditakhala ineyo wina andipange zimenezozo ndimva bwanji. Mutabwera mawu ameneyo mumtima mukuona kuti andizowawa ndisayerekeze kupanga. Ndiye ndimangopitizabe madya makomo mwa anthu muja, pakhomo ndimafika ngati ndikucheza ndi ana, koma mumtima mwanga ndikuza zoti ndikudikira nsima. Akati ayi ino akaja kumamva kamba kuti koma nyamata uyu ndipo ngocheza bwino ndi ana ndipo sapanga ndewu. Koma pamene pulani yanga ili yoti ndikudikira nsima, basi zinapeza zoti mpaka nano ndimangopanga zomwe ija mpaka nafika poti maganizo okubaja sindinaganizenso. Nde mukamacheza ndi ana aja malizira kukhwapako kapena? Pa nthawi imene ndimaganiza zozipha ndikusakasaka mankhwala kuti ndimwe ndife, nazadabwa kukhwapako kuli thukuta, ndikumva saundi iyi mwangozi munchiyambicho. Okay. Ndiye ine pakuti unali umwana poona kuti zikundisangalasa, paliponse ndakhala ndimangopanga zimene zizi. Mwangopanga ta choncho. Okay. Ndiye chifukwa chakuzipanga nthawi yayitali, ndi pamene pankabwera maganizo ena nokuti kodi nditati ndiyesere kupanga chonchi zichitika motani. Ndiye ulendo woyamba basi ndapanga mwina mwake zalazi, ndikumva kumene kukulira ngati mphaka. Oh. Mphaka amene amalira mwe? Moti nditakuwuzani zoti talizadi ngati mphaka kukhwapa mulisa? Koma zimasiyana ndi mmene kulili. Okay. Ukakhala kuti kuli thukuta, kumamvekano saundi ina. Ukakhala kulibe thukuta kumamvekanso saundi ina. Okay. Imasiyana saundi. Ndiye kuti mmene kuli thukutamu mphaka azimveka kuti mamvekedwe muzitha kumafananiza. Okay. Koma izisiyana be pena pake saundi. China chimene mwakamba zakuti kukhwapa kumatha kuyankhula, kulira mphaka, china chimene chimachitikanso ndi luso lanu lolizira kukhwapa ndi chani? Kwinako ndiye basi mwina kandi makombola. Makombola? Pu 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 kuli kukhwapa? Oh. Zimachitika ndithu ndiniwe? Zimachitika mokuti. Okay. Ndiye mwati luso limeneli munalidziwa chifukwa cha mavuto amene madutsamo, kenako nkungodabwa kukhwapa kwalira, kenako nkuyamba kupitiriza zimenezi. Munakumanako ndi aliyense opanganso luso ngati lanuli? Palibe amene ndinamuona. Ndinu nokha? Okay. Maluso amene wawa ndibwera kuti mutilizire bwinobwino ifa anthu ambiri afuna aone apa kuti kodi ndizoonadi komanso zimachitika motani. Maluso amene munenawa zinachitika ndi chani kuti mubwere nonkumadza zoti aluso ilili ndikhoza kumadyera ndalama, chinachitika ndi chani? Komanso mwina mundifotokozere ndi malo ati ndi ati amene mmakhala mukupita kukapanga luso limene. Ndizokuti ineyo apapa mokuti madera ameneno ndimayendawo mpo chifukwa cha luso limene ndimapangali. Pa nthawi imene ndikamba kumenemo ndikangozipanga basi mwa masewera anu apo ndikucheza ndi ana ndikudikira simayo ndikumapangira izizi ndi ayina akanaja ndikumamva aona kumadabwa kuti akuluakulu akudabwisika nazo zinthuzi. Kwa ine ndikangozitenga basi masewera achimwana. Ndiye kupezeka zoti mpaka ndinafika stage yokuti anthu aja ndikumva akundiuza zoti zomwe upanga zoti utalowa ntanu utamapeza ndalama. Ndiye namba umaziganizira kuti kodi ndikuti ndiziphe ndikuti ndizipanga izizi chabwino nchiyani. Ndiye basi poona kuti bambo anga akuyankhula kuti olonta falibe nene ntchito, poona kuti so maganizo anga ano ndioti ndiziphe, kuonanso kuti akundiuza zoti izi ndithu amapeza nazo ndalama. Kuti kodi ndikuti ndiziphe ndikuti ndizipanga izi ndizipeza ndalama chabwino nchiyani. Ine basi pamene ndinapezeka zoti ino kumangopanga zimenezi mpaka ndinafika pozolowera. Ndiye kumaona kuti ino pamene namba nomaziyendera madera osiyanasiyana kwa ineyo pa nthawi imene ndimaziyenderapo kwa ine ndikangoti moyo wanga ndawutayirira basi ndikafa komwe ndikupitako. Komanso zazo kuti ayi Mulungu ali pasogolopo kunditetezera. Okay. Akakuyitanani anthu kuti afuna mukaonetse luso lanu, mumachaja ndalama zingati? Apo pomwe ayino oti kapena kuyitanidwa no ngati mashop mukapena pazisangalalo mwayi umene sinayitanidwepo. Koma ndimakhala ndikuyenda no m'misikamu kumapanga zimenezizi. Okay. Ndiye kuti akakhala amene no timaonesawo mwangati kuchepesa mimbayi timaona no ndi mmene titapangira ano. Ndiye kuti mtengo wake umene timayikira ngati 600. Okay. Ndiye apa kulowesa pa chest pa kulowesanso pamene ndiye kuti limapanganso 600. Ndiye kukhwapako kuyankhwana nako kumakufunsa mafunso kumakupasa moni ndiye kuti amakhala mafunso amakhala mafunso 8 imeneyo ndiye kuti nayika 700. Mafunso 8 700. Ukaphwetsa mimba muja ndikupangitsa pamtima pakuti palo sumamva kupweteka? Ikakhala ya papayo pamamveka koma pang'ono. Okay. Ikakhala ya mimbayi ndiye kuti mwina ndikapanga nthawi itayi imatha kubanika. Oh. Suna ena nkozombata ameneyo koma kukula kwake si wamatsenga amene si wamankhwala. Ena atha kumaganiza choncho. Koma kwa ineyo ndikuona kuti pondiresa maganizo awo omwe ndikaganiza oyipawo pamene anandipasa lusoli. Ndi mmene mumene tikuchezera ndi zathu amene ali ndi luso limene amaphwetsa pamimba komanso pamtima apa. Luso lina losangalatsanso loti iyeyu kukhwapa kwake kumayankhula. Situzoti kumayankhula Chichewa, kumayankhula Chizungu, kumayankhula Chisena, kumayankhula chiyankhulo chachi koma akuti kumayankhula. Ndi timva kuti kodi kumayankhula motani. Ndiyankhulana naye azindiyankhula ndi mmene kukhwapa kwakewo kumayankhulira timve kuti zikhala motani. Khalani pomwepa. 1 2 3 4 5 6 7 ndalama. Ngati mungotsegula kumene kanema yanu ndi Joseph James amene ali ndi luso luso lake amaphwetsa pamimba apa nkuoneka ngati kuti mulibe kena kalikonse m'mimbamo. Pamtima pakenso amapangapo zinthu zodabwitsa kwambiri kulowetsa pamtima pankati mwenimweni. Komanso luso lila limene lilipo limene ndi lotchuka kwambiri amayankhulitsa kukhwapa kwake kumafunsa dzina ndani kuyankhula bwinobwino mmene munthu amayankhulira pakamwa. Nde tikupitira kucheza naye tifuna timve kuti kodi luso limene lili zinthu zake akamuyitana kuti akaonetsere kwina kwake zimayenda motani, komanso tifuna tidziwe zambiri zokhudzana ndi luso limene lili. Bwana James, munafotokozako kuti kukhwapa kwanu kumalira ngati munati mphaka komanso kuyankhula bwinobwino chonchi. Masiku ano oyambirira mukuonetsa luso limene nkumayankhulitsa anthu amati chani kwenikweni? Pa nthawi imeneyo imene ndikamba kumene ena ankanena kuti ndi ufiti, ena amanena kuti matsenga, koma pameneno kwa ineyo palibe zimene kumbali ya zimenezo palibe zimene ndikuziwapo. Moti simudatemere mphiri iliyonse tsibwene. Palibe kena kalikonse kuoneka kodabwitsa kwambiri. Oh. Zinangoyamba kuchitika basi. Ndofuna anthu akhulupirire pano chifukwa ambiri afuna aone kuti kodi kukhwapako kumayankhula motani, kumayankhula chiyankhulo chilichonse chimene mwina mwakumana ndi muyawo wakufunsani muyankhula mwachiyawo choncho kapena chichewa amene tikuyankhulira nawo. Chikakhala chilankhulo chokuti sindikuchiziwa, mwina munthuyo ayankhula mawuwo kumene kukubwerezanso. Koma chikakhala chichewachi ndichoti nkumafunsana mafunso mapasana na moni nkumayankhana bwinobwino. Zimachitika ndithu. Okay. Tufuna tikhulupirire. Ndiye mutionetse luso lanuli kuti ndimayankhula chonchi, tidziyankhulana muyamba kaye kuyankhula zimene mwina zimene mungofuna muganiza, kena kuti yankhulana inuyo ndi ineyo tione kuti kodi luso limene lili loonadi motani. Chabwino. Mwaneno liyani pamenepo? Muli bwanji? Okay. Pamenepo? Eya. Eyatu. Okay. Tayankhulani mufotokoze nkhani kuti mwina mudzifotokoze ine ndi James mmene nkhani iliyonse imene ingabwere mmutu mwanu. Ndofuna zimene mwayankhula ndi kukhwapa muyankhule bwinobwino. Zina langa ndine Joseph James. Kumuzi kwathu komwe ndinachokera ndi ku Balaka. Kuno ku Lilongwe ndimangoyendayenda ndilibe pokhazikika. Kwa ine chimene ndikupempha kwa inu Amalawi, ndikupempha nomwe ino tipanga support pa luso limene ndimapangali. Okay. Ndiye unagamba zoti kukhwapa kwako umatha kuyankhulana nako bwinobwino. Okay, ndifuna uyankhule kuti ndili ku Zodiac. Okay. Ndifuna wauze amene akutionera pano kuti uwapatse moni. Muli bwanji Malawi, ase munthu kuti uyankhule umafunikira lilime, umafunikira mano komanso pakamwa. Iweyo umakwanitsa bwanji ndi manja ndikumayankhula zimene zikumveka zichonchizo? Kwa ineyo ndikaona kumbali yolankhula zinthu zimene timagwirisira ntchito ndi mulomo ndi lilime. Okay. Manowa amangokhalapo chabe nokuti basi ntchito yake ndi yomwe ijano yoma madyerawo. Chifukwa ineyo ukakhala kumbali ya mulomo ndiye kuti mulomo za icheni chala ichichi chimene chikugwira ntchito ngati mulomo. Okay. Mwachisanza apapa uwu timati ichichi wa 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 wa. Ndiye mangati mulomo umene uwu ndiye ndi uwu. Okay. Oh. Okay. Ndiye ndimachita panga masamu ndi imene timayendesera mmene mumu. Munthu akakuyankhula kuti tayankhula mawu akuti akuti, iweyo umakhala ukuganiza kuti kodi mawuwa amveke motani, kenako mwina ngati mmene awapangira munthu kuti kudzalephera mawu ena kudzakhoza bwinobwino, zimakuchitikira? Ndizokuti pali akakhala ngati zilankhulo zinazo chifukwa mawu ena akugwiritsa ntchito ngati ka amene amamveka ngati a. Okay. Ndiye kuti kubwera ngati pa amene amatha kumveka bwinobwino, pena amamveka ngati ba. Ndiyeno timachitano kuonano masamu akeno. Okay. Opangirano mawuwo. Pali mawu ena samamveka, pali mawu ena amamveka. Ziyankhulo zina zimene umayankhula ndi chani? Chiyawo ndiye mawu ena timayeserako. Okay. Ziyankhulo zina? Wati chani pamene? Sizivuta? Chitumbuka. Chitumbuka. Okay, tatipatse moni chitumbuka tione. Muli makola ehe. Wow. Chizungu. How are you? Luso lakoli ukaza kuimba nyimbo? Oh, nyimbo sungaimbe. Sizimamveka. Unayeserako? Kumbaya nyimboyo ndimayeserako mankhani ndiyo kuti sinanga ndimayendera ndimapana mpweya ndikumaofinya mpweyawo. Ndi akakhala mawu amene ali ngati ataliatali samamveka bwinobwino umakhala ngati mpweyawo kuchepa. Ndimatha kumayeserera koma sizimamveka kuti tiwamalize mawuwo. Okay. Zimene zizi ukati wapita pamalo muja umanenera muja. Nthawi imene umayikumbukira kuti ndinapita pamalo ena ake koma inali nthawi yosangalatsa kwambiri. Inali nthawi yanji? Ndi kuijeni ku palingazini ku Shaki. Ndikumalo konza kuti ndinapitisidwa ndi munthu wina ndinalembedwa ntchito. Koma chifukwa chopita ku church anandichosa. So ntchito yako inali yoti udzikango. Oh, nde umaonetsanso luso limeneli? Munthu amene ananditenga ndipitisa kumaloko. Koneko kuti anandiuza zoti tikasangalase anthu. Ndiye malinga ndikuti nauza zoti ndilibe pokhala ndimangoyendayenda. Anandipasa kanyumba kuti ndizigonapo komwe kono kumagwira ntchito. Nthawi yopanga izi amachita kundiuza. Koma umatuka maka ukapanga zimene zizi anthu ndiye kuti amakupatsa ndalama. Anthu obwerawo. Ndiye moyo wako iwe ndiye kuti chimene umapanga chimene chimabweretsa ndalama ndi luso limene. Okay. Umalitchula kuti yani luso loseli lundivuta kuti kodi ndilitchula dzina loti yani iweyo ngati mwini wake. Kwa ineyo ndiye sinapereke zina. Koma ndimangodziwa kuti zikakhala zodabwitsa zina ndi zinazo mati zisuzo. Oh, zimene zili ngati zisuzo kwa iwe. Umazitcha mnyamata wa zisuzo. Okay. Nkhani ndi imeneyo kuti amazitcha mnyamata wa zisuzo kukhwapa kuyankhula zosiyanasiyana. Unakamba kuti kumalira mphaka. Titamva. Okay. Nde umafotokozanso kuti kukakhala kuti thukuta zimatere, ukakhala kulibe thukuta zimatere. Talongosola pamene padzapa tatambasula kuti ukakhala ndi thukuta lambiri zimakutengera chani kuti zichitike choncho, ukakhala ulibe thukuta zimakutengera chani kuti zichitike choncho. Mwangati mawu awawa. Awa mawuwa akumveka chonchi sakuziwika kuti kapena ndi anyamata kapena azibaba. Koma ukakhala kuti kulibe thukuta pena amamveka mwangati mawu asikana. Okay. Koma amamveka kabesibesi. Oh. China chimene umaona kuti ukhoza kukhala ndi kuthekera kochita ndi luso lakoli ndi chani? Ineyo ndiye zomwe ndimakwanisa ndi zimene zizi. Umafuna be koma utamaphunzira kumayankhula zinthu zinaso kwambiri? Chifukwa nkhani awa chabeno sukulu ndi kusukulu kumene sinapite. Koma ukanamayankhula mawu ochuluka? Chifukwa sanga nkhani ino ndiyoti pali ena amene no mwina kumbali azunguwo kuti mwina chifukwa muone kwathu kumalawi kunoku achuluka kwambiri ndi opondereza. Ndiyeno ndimalingalira kwambiri kuti itakafika kandi ku American Got Talent kuti mwina kumayankhana nawo azungu ono ndi kumene kuku. Oh. Okay. Mene. Mwina tangotionetsa komaliza chilichonse chimene ungathe chimene umapanga iweyo mu luso lako kenaka tikhale tikukwangula pano. Nde ukamapanga chonchi chabwino udzinena wanena chabwino. Apo Live matalenti ku Malawi. Ndi amene wamaluso omwe ndimapangawo. Anthu ena akamaona zinthu zimene ena zimathandiza amaziyang'anira pasi kumazinena ngati zimene umakamba zija kuti ena amati amwina ndifita amene amatamba. Uthenga wako kwa anthu ophweketsa zinthu zanzawo zimene mathero ake zimapatsa ndalama ndotani? Kwa ineyo chimeneno kumbali ya anthu amene amafotokoza kuti ufitiwo, kwa ine ndiyamika kuti ufiti wanga sindikupha munthu koma ndikusekesa wanthu no anthu no nkumasangalala pamenepopo. Kusiyana ndi ufiti oti mwina tabwerano mwina kumaza gwiragwira anthu usikuwo. Pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu, mawu ako omaliza ndi otani iwe James? Mawu anga ndi omaliza ndiwo kuti tikupempha Amalawi kuti pangapo sapoti pa luso limene ndimapangali kuti mwina lifike pena pakeno, komanso kandi mwayino kwa anthu ameneno muli zisangalalo kutitanisa kapena mwina ngati maijeni mu kandi maukwatimo kandi ma birthday-mo kapena oloko kumalo azokopa alendo kumalo kumeneko ndi kumeneno tikufuna kwambiri. Malo ngati amene umatha kumapita panopa kuti kuli birthday ukakuitana? Mwayi umenewo sinambe kupeza malinga ndi kuti pakadali panopo umangopita kunsika. Ndimakhala ndikungoziyendera, komanso muziwa nyumba ndilibe, foniso ndilibe, imene ndiyendera chonchimo ndati ndama imene timapeza nthawi zambiri ndi chokudya cha lero. Mmene muso ndi mmene ndachezera ndi James, mnyamata amene ali ndi luso limene amatha kuyankhulitsa kukhwapa kwake, mimba yake amatha kuifinya kulowa mkati, pa chest paso kufinya kulowa mkati. Tamfunsa mafunso osiyanasiyana, wadzifotokoza apa kuti sikuti adatemera iyayi, ndi luso limene adalizindikira moyo mwake, ndipo akati wadya amakhala kuti waonetsa luso limeneli, anthu ampatsa ndalama. Ine ndi Sunganani Siliya, pitizani kuonera Hustle Yanga.